Apo. Oi. School dam ok lo yo. Charlidun pame nako, itum angtun ke nang anvet lo ke. Ik kolo hala gari angtun ke tha kha nangtun thap ik. Oh, hala ipolong le hang nako. Dei. Oh. Kolo apo gari angtun ke tha kha ho. Nangtun thap ik. Pini ke gari pon nangnelo bo ko. Pi apotlo po? Gari kechingkoi pen kithi bang ong-onglo lasi. Pini ke nang nangkeng pen le dun rong dei. Ani ma chang chang nang nak titi lo. Ba po, 1983 ta nang ta nai nut lo. Oi, Sartong. Pi apotsi nangning oi stim mari ko pini? Kelak ong ko. Ba ko, nang gari dokok anta, nang dodun dei ma. Asopo pi bisi abang ke, nangchinghon nangji ko. Neli lam ta nang jusi ta lagi ko. Uf, ko kilu ta. Ne son nangcharlidun ho. Ne ke nepei nepo aphan ta sap jai ke. Ne lam nangjusi te. Ne ke lap ta hidelo. Hai he nangnelo ti ko. Hailo. Ne along eson ahormu dolo. Kopilo ko? La jongsi nang-enlo pulote, nangning hang akam an chun lapo. Lapen nang hai he adim anta hai lapo. Longji adim anta long lapo. Netum arta kejum he katum ta lahai use ne ko. Uf ko, nangchinine lang ma. Nangtum an arta ke kom atumsi ke-use abang ke-ong lang. Nang son ke uf ko, acting le cheban ta hang lama bide. Kalang. Lasi nang la, non imu chono. Imu ke handphone ra, hem chono. La cholo bete nang, kemang kamang ke chon lapo. Lang nangnelo bo. Nangnelo, nangnelo, kemang chono. Son. Ko dam sai bo. Chok, ante nang ta dam ta. Ko matha. Nang ta dam. Dei. Apo. Oi. Tuition anam poisa nangtang ko. Ko-an mati ko? Suri phoni bon ko. Ko tuition anam ta la-an ador piso bete. Aphrang nangtum British akai son nilo ke, non ke ahormu ta ador sopik lo. Ko-an lo? Suri phoni tang. Ah, itu ni kadai. Oh, hello, Sengga. Oh, hello. Nang pini vangve ma ko? Oh, ne pini vang-erem pon ko. Class along vangve ma? Oh, alam abang ne tuve ra keyboard non ta thurun-epin lang yo. Oh, ko ne ke achu use den ma using turut ko. Lasi nang pini class along vangvek ni pon ko. Alam abang ke ne along ta avelo ti ko, lasi nang inut a-dealer aphan chingki nangkokpo. A-number abang ne nangpipo he. Oh, to. Oh, message lo bang. Lasonsi Sartong abang ta raki ahormu ke-use ingtonte pintanglo. Lapen kechomu avelo pulote kehang pangtar lason pensi chobomlo. Oh, Sabra. Oi. Son ne nangpotang ko. Lapen guide kinam anta suri pini ko bon ko. Lapen pu advance tuition anta suri hini nai ko bon ko. Ba ko nang ta la-an kehang ta bo ko. Nang pare ya ko bon pe ko dei, nang thang ra ring ha. Oh, usut ta ba. Ai phan ta lam nang tame thak ra kiting le. Nang pen nang kleng ta nang man jipi te. Thai thak sita ning halo ko, kenang theng ko. Oi ko, nang halo bo, ipo dor ma dor na, sulap tilo bo. Nang sila se alam ekdom kroidun hop tilo. Tuition fee ta ko ne, nang pi ma ko, chuha ta suri pho nangpi-etlo. Anke non ta nangthang pon na poisa si kedo. Lahai lam mujai ri ko ne mara chini lo, pidun dia poisa nang, pidun serang, pidun dia poisa nang, pidun dia. Polong ta hang ling klempo. Chinlo. Puli ho. Oke, lata. Bon ta pu maluko. Raki ahormu use pik lo bon. Use pik lo bon. Akhar lam ta. Hem apo lapen a-ik along chohang bom ta longledet ajok gari lapen phone si bondok chipidet. Kardom akhai. Oh, kardom. Oh. Na ne nangli ke? Ladak kevang iklo. Oh, oh, nanglilo ma? Oh, neli. Oh, oh, oh. Anam kim bang pot bo. Oh. Neli along ta non market tangka kom ik ik anta. Oh, chok ikji. Asap asap pon ik choi bo. Oh, chok, chok. Oh, hola. Kom ik hek lo ta jo. Ah, ta, ta, chok lo. Mo phireng pipi. Oh, oh, dak si recharge pipi kai thao. Oh. Dah ho. Gari mobile chejordet anta chodordedet ajok avi sita kachejor pangcheng. Keso abang ke so ule. Yes, ta mene biji nangpi chokpo. Bang long-ik ma sir ba? Oh, bang long-ik ta bang. Oh, nangli kopi tong kenang-ik ne? Blood kenangji ason do ma nangtum along, sir? Nang kenangji anta A positive abang. Neta A positive lo ante. Me-ong chotlo. Ante nangli pu chipi dam-ik ne. Chipi-etlo ma nangli? Oh, chipi-etlo, sir. Nangliphan nang check up dolo ma? Nang check up de, sir. Oh, nangli komjur piklo, mo pen ke nang chipi dar no. Chokji. Avi chechor chot pensi drugs chonam lo. Oh, hello dealer, nang konatlo kedo ko? Oh, ne hem si do yo. Mar ni pu tiko ne. Oh, kopi abang lo nang ke? Injection pen hala amu pu tiko. Oh, la ador so abang cholon ta. Ko-an ne ko-an abang ke? Chetu, la toll gate along he. Oh. Lapen la Tarabasa along police checking lo, lasi nang checking lo. Oh, to, to, chiri chatpo. Bang, adhut police lamang thenglongle bo. Thenglongle. Don te ho, dam-ik lang de. Unai pute, nang birta bom de. Ka. Oh, kachetong longle pino di. Yo, bang lo, kra chija tik tik kave, chalo. Kopi abang nangte kenji nangke. Oh. Tablet na, tablet na. Tablet lo. Nang patu ong ko la. Nang ke injection enlo ma? Enlo, enlo, masih cepo. Oh, ko neke injection si pi prang po. Kok malam ke pusu. Oh. Ador so pik piko. Kana lo nang ke, ek number abang ke. La 60,000 lo tablet ke. La neke 5,000 lo tho. Bako, nepei ne pulong ka chang, ane chang lap lo. Kabe si kabe lo bang. Nampare jor. Nang konat pensi kelong ro mari ko. Lima. Neke nelongle phelang kachejor lap lo neke. Pansi lo. Nepon ma theng kai kai lo, nangpipit te he. Ko, to, upai lo neke. Ta, ta, na, ensip ta, na, ensip ta. Ta. Hei, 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 sardam, hei, hei. Alomso apor ke borsi hem chevang bonta. Pu yo, nepong choi ne yo. Kulo, kulo, kulo. Yo, da. Yo, yo, yo. Ui, ui. Choi lo. Yo lo bo. De, choi lo. Pu yo. Nepong choi ne. Dai ma choi lo, lo nang bu pu. Chilon ma pilo. Uson ma tiko. Oh, uson ma. Nalo prang men. Uko de, tiko choi lo. Prang men. Yo. Nang nama ri de polo. De, rupa nang bu ha. Uson ma. Uko. Lahenlo sartom akai kejun bihek pen kachinghon a-ik lapen apo atum pacharli pame nang pu kopima kehang ta pidun-et. Bonta sartom abang lason mesen amonit chepaman thekthedetlo. Lasi kadokave akorte atum sita drugs kecho abang ingtonkok, ingtonkoksi kemepo.